stelpur, hafið gert þetta áður eða? Já, þannig að þið alveg með þetta á hreinu hvernig það virkar. Snillt. Það hljóð hérna, það heyrist aðeins í ykkur en samt, þú veist, ekkert alvarlegt þannig að það var snillt.
Ég er nefnilega...
Þið meinið? Ha? Hana? Já. Ég held að þetta sé svona. Var ekki Gústi búinn að kenna ykkur á? Eitthvað? Já. Herðu, svo hérna. Kristi. Svo eitt á þennan takk. Veist, á eftir. Hérna, í það.
Sjáðu það sem ég sendi þér á snappi. Hæ? Sjáðu það sem ég sendi þér á snappi. Þetta er mér. Ég sendi þér. Þetta er vídeo á þér. Nei. Jú. Ég heyrði strákur í Breiðabliki að tala um mig á hann. Þegar þið voru að spila á hann, það var strákurinn sem var að spila núna, þeir voru að tala um mig. Eitthvað sem er 13.
ekki svo gert þetta sko.
Kristín, þú getur þetta. Hver er næsti leikur? Hvað er næsti leikur? Þetta er svo ekkert eitthvað svona... Af hverju verið að setja kvenmenn í þetta, Kristín? Nei, ég veit hvað þetta er. Núma hvað er Þór? Ertu viss?
farið að fylgjast með klukkunni? Já. Eins og sem þú jarðstökk, það er þetta fyrst. Ó já, já. Dansa svona. Springan er ekkert hugguleg í þessu. Springan er ekkert hugguleg í þessu, já,
Við megum ekki fara held ég fyrir þau komið, sko. Það er wonderful. Þeir eru að koma, við þurfum ekki að bíða. Hvað er að gera? Dalvík Reynir. Hvað er að gera? Íttu inn á lið. Nei, hafa ekki stoppað tímann? Jó, kannski byrja því. Hvar? Svo íttu heimalið. Já. Heimalið er K.A. 3. Viss? Já. Og stelpunar er K4. Veistu hvað Dalvík er? KF Dalvík. Gröðan. Gestar. Af hverju er þetta komið svona? KF Dalvík. Á þetta að vera stórt? Já. KF? Bæði? Já. KF. Æ, ég held að þetta myndi vera svona í bandstrik. Nei, fyrir ekki að vera skást. Ég veit ekki hvað það er. Shift 7. Svona. Æ, ég kann ekki að gera í. Aha. Já, Tinna kom. Og Emilía.
Veit ég hvort þessi Anna veit.
Kom svo, nýtum þetta blái, nýtum
Þetta er notað sem mús. Já. Svona. Svo laganöfnin. Skiptir máli hvort liðið er hvað. Þetta er hvað um það. Til að vanda með hérna. Hvað er U? Ha? Ó, spes. Völsmarkur. Svona, 1. Já. Æ, Svona. Samt í svo Hann er komið. setja tímastað. Tíman í gang. Stökkur. Tíman í gang. Come on!
Þessi stifti ég alltaf ekki brjóta. Þessi fyrir ég á hann. Það er bara káfa. Víst, það er káfa hana. Við erum 2 leik eftir. Og við erum breytt leik eftir. Ég veit við erum káfa hvað. Vestri. Þú káfa nú með hvað? Og hvað er þetta? Vestri. Vestri hvað? Ég var að leika í káfastúkunni. Já. Ég var að búa að tilbúrast. Bara eitt liður. Og við setjum tímann hérna á stað og hitt sína tíma. Strax.
Ekki enn að vera þetta sko. Enn að vera þetta. 2 leiki og 1 leik eftir sko. Takk. Er það þessu? Þú veist að þetta er K. Þú veist að þetta er K2 sko. Nei, 3. Já, þetta er ekki byrja, róleg. Þetta er styrnum þau. Það er K2 sko. Nei. What? Ó, nei, veitu. Ef þetta er K-völlurinn sko. K4 sko. Þetta er ekki K4. Hæ? Ó, jú, þetta er K4. Nei, Nei, þetta er ekki. Þetta er K2 sko. Ég var að horfa á þetta leik í gær. Nenni að byrja vindurinn.
Allora.
Ha, hvernig gerir ég það? Stór, hvað er ó? Þú gerir ó, en það gerir það. Nei, það er ekki ó. Það er, já. Það kemur ekki. Ha, það kemur alltaf bara, það kemur bara svona. Þetta er ekki ó, það er bara ó. Ok, skástrík hvað? Skástrík.
sko tindastóll, þá ítið hérna og svo fjarðabyggð, það var bara hitt.
Hvernig fokkunni gerir maður... Hvernig gerir maður Þór? Eða Þór? Ó já, ég gleymdi þessu. Hæ, við vorum bara... Já, við vorum að spá hvernig áttum að, þú veist, resetta, þú veist, tíman á klukkunni, en svo náðu við því. Hvernig fokkunni... Það er heyrst í okkur, sko. Ég veit það. Hvernig gerir maður Þór? Hvað meinar? Það er ekki þarna þessar tönnu. Við skiptum við. Það voru bara... Svona, TH. Það er skott. Ég er TH. Ok, hann.
Svo stíl.
Varð Þór hvað? Núna? Já. Á móti Afturölding. afturölding. Veitu hvað á maður að gera í þessu tölvu? Kunnið ekki á þetta? Nei, það var ekki tengt okkur á þetta. Eða bara eitthvað sagt okkur eitthvað. Hvað? Ok, þegar Freyr, takk sem fyrir, Odni Kotti. Þegar leikurinn byrjar, þá ítir þú veist á þetta að setja tíman að stað. Og síðan þegar leikurinn er búinn, þá ítir aftur á þetta og síðan núllstillar tíman. Og síðan þegar, þú veist, ef afturölding skorar, þá gerur gestirnir skorar. Og síðan ef Þór skorar, þá gerur heimalir skorar. Ekkert að vita eitthvað þarna? Jú, ég ætla að kenna ykkur frá eftir. Og þið verður bara að muna að setja Þór heimilega? Já, og þið verður að muna að setja síðan tíman á stað þegar leikurinn byrjar og síðan stappa hann og þú veist, stróka út þegar leikurinn og Þið eru fræg. Gestarnir skorar, það þegar Þór skorar, heimili skorar og það búið nústilla tíma eða Onni, sjáðu, þá kannski íta þessu inn.
Þór hvað? Ítt að byrja. Nei, veistu, ég kann þetta ekki. Það er spurt þetta. Við þurfum ekkert að gera þetta. Við þurfum ekkert að gera þetta.
Þóravan!
sýnir sig! Hvað áttu að gera? Það er gott. Þetta er auðvitað.
að setja... Ég kann ekkert aldrei unnað. Never ever. Hvernig fór það stökkum? Í hörkuleik samt eða? Já, bríð. Þú tók ríkir og orði hjá þér. Ok, hvað var staðan þá? 2-1. Fyrir þeim, strákunum? Fyrst rá. Að segja þetta var ekki. Tíman vera svo sýkjar eftir. Sko, yfir ekki eftir. Ef að heimalið skorar þá er hér, gestaliði hérna. Og... Svo var ég alveg komin inn til þegar að næsti leikur er. Held að yfir sig í ruglunum með þessa línuverði, sko. Ok, býðum yfir það heil í mér aftur. Hver á að vera? Það stendur ekki neyður sagði að það væri klartur.
Voru foreldrar með inn í dómaraskjælinu? Eða bara stelpunar? Þú veist, varst þú búinn að sjá KA10-skjælið? Nei. Það sá merkilegt. Blessaður. Sko, Arnir á KA10 núna, hvenær koma næstu? Ok, en er æfing núna út á velli sem að klárast eftir hálftíma? Ok. Hver eru næstar? Það er einhverju pizza svona tíma. Já, á sama tíma. Pizza. Ok. Ég er Við erum aftur í einhverju vissinni klukkan 5, þannig þá er það pizzu. En... Já. Það er spurning sko, er þetta hann að... Ef þú heyrir í þeim tveim og setur vaktinu frá eitthvað 15:40 til 17, það flýtar í 40 mínútur. Þeir eru sundi. Það er í sundi núna? Já. Ok. En getur það að fara út á æfinguna og fengið einhverju þá bara líka alltaf að vaktinu fyrir þær? Já, reynir bara þú veist að... Já, ég minna þú veist að það verður sundi núna og svo pizza eftir. Það er ekkert mikill áhugur, sko. Já, annarkvæmst ekki bjóð, já. Já, ég káði annars ekki bara. Nei. Það hann er slíkur. Já, eða við erum aðeins svolítið á þarna. Ok. Já, það er næs. Ég veist að þetta var allt klárt, en ég sá að það var eins. Það var að skipta á, þannig ég ætla að hringja bara aftur í núna þegar já, við erum alltaf saman. En síðasta vakt, eða 17:20, það er síðasta vaktin. Já. Fáðu einhverja tvær til að koma þá. Við tjekkum á hann, ég skal hérna í Njálmveðari, hann er að koma með hann 15:40. Og hann getur að tekja hann þannig leika eftir. Já, en þú greiðir hann 16:20 til 18:20. Ok. Og í hann heyri ég Eiðana segja, já, þetta er gullið. Það er mjög skemmtilegt. Yes. Herðu. Já, það vantar það ekki á K-vellinu eftir. Herru, gott mál. Já, svo var þetta K-TV og ég svo við. Herru, geggjað. Bye.
ekki skráðir á skjælinu. Já, hann heldur nú áfram hérna. Já, en svo vantar 2 KA-velli, 2 síðustu. Já. Ég er ekki með þetta fyrir frá mér núna, það er örugglega, það er ekki 16-20. Það er Valdi fyrirleikinn og Andri seinnileikinn. Það er sett á hann því ég þarf að brasa þess. Þess. Það var... eins mikið eins og hægt er. Já, hvernig? Við skulum taka við kamerunni. Hverju? Það geta alveg verið smá þund, það skilja ég. Sko... Þetta er alltaf andra hann að finna út. Já, fyrir þær, sko. Það er náttúrulega... Það væri gaman fyrir þær að komast Já, það er hundleginn fyrir þær að taka. Þannig að hann alltaf fara bara á æfingun og græja það. Og þá erum við på þessi líka mesti.
og þess að ég get alveg verið á K10 þá eða þá ef alltaf það er að fara þá getur bara að tala Jón Viðar eða einhvern sem eitthvað sem er að horfa. Já. Þannig strák sem er í næsta K-lið. Já. Og já, svo ætlaði Eiður að reyna að redda línu orðið. Það sem við bara í hálfnæstu. Hvernig er klukkan innstilt? Þessi? Ég get alveg verið eitthvað, sko. Það er allt í lagi. Ég kannski hann rúða þetta sprett til að taka hann í gjafafrið fyrir línum sem er 7 leikir og það. Það er lítið 6 leikir að það gerð. Já, við rúla og fyrir svo aftur. Ég er bara 0 stig á tíma. Hvað? Já, þarna. Nei, byrja nýja leik, það er best. Ok. Þá er allt 0, svo bara skal liðin hérna. Og svo bara byrja setja tíma stað á stöðu.
margir fandir.
Tjörnum. Hvað er það? 3-1. Hver? Tók þetta 1. Bríet. Svo fengum að víti og Bríet þegar hann varði frá henni. Í stöðunni 2-1. Það var frjálf. Þannig. Það hefur þurft að vinna leikinn sko til að komast.
Það er næst. Er þetta ekki Breiðablik og KA3? Ég held að sé Breiðablik 3 og KA3. Það getur jú. Það er líka. Hvernig gerir maður þögn í þessu? Ég þarf ekki að gera þögn, ég bara kann ekki gera þögn í þessu. Eins og Þór An og ég gerði bara T. Já, eðlilega, þetta ég sé ekki hvað það er hægt að vera. Nei, ég sé það ekki. Skil ekki hvað það ætti að vera. Þetta er núna það væntanlega. Það var 3 Breiðablik 3. Hvernig getur þú séð það? En skilur Ég bara inn á stefnumótinu á Facebook síðan. Það er einhvern. Ok. Atlas, ertu líka næsta leik? Ég veit ekki, á ekki að vera. Ég ætti ekki svo að lína í þessu leik. Veistu Alla? Hann fór. Hann kemur smá. Það kemur smá.
Atlas, komdu upp síðan þegar, ætlar ekki Ivan taka við þér? Já, komdu upp síðan. Út af því. Af hverju kom við? Ivan, komdu upp.
veist, alveg. Það var alltaf að dæma alla leikina það.
fundarskjölið á Háatíð. Símanum þínum, Við erum við ekki með fáum ekki. Við erum ekki með aðgang. Fáum ekki neitt. Er hann að Lilja og Tinna, er það ekki einu vertið þeirra? Það hafa ekkert verið. Ég veit samt ekki, ég þekki það ekki samt. Ég sendi hann ekki. Hverju? Nei. Hvernig skráður þið? Ég ætla bara að Já, ok. En á morgun er þú Elli saman að það ekki? Já, Skráðu Elli þið það? já, mamma henni alveg. Já, ok.
sjá 5 einu sinni. Pressa, Plicas!
hvaða lið? Þeir eru því að vera með leikinn. Jónsi, byrju. Það bara... Nei, Jónsi múið. Kunnið þið á þetta? Nei, Aron kann þetta. Ok. Þið verða að muna, ok, þið ítið á þetta þegar leikur, ítið hérna þegar leikurinn byrjar. Svo ef að hérna Völsungur skorar þá ítið þið á hérna, Heimali skorar. Og ef að Þór skorar þá hérna Gesturinn skorar. Og síðan þarna með, Veitu, hvert er þú að fara? ég er að fara með Káa. Ef við að gera þetta bara? Nei. Já, ég veit það. Lilja og Tinna koma. Hvað, Lilja? Lilja Maren? Já, ég kann það. Það er munið ykkur og zoomar inn á þessu eða? Ekki zoom in. Af hverju? Hvað er heimalið? Er Völsungur heimalið? Kjáftaði. Næ, þú. Veistu, ef ég veit heimalið. Á ég búið að vita heimalið? Já. Nei. Já, hann er þetta. Kjáftaði? Hvað ruggla það? Skotaðis. Er þetta Þór? Þú verður samt, ef Þór skorar. Adam! Adam! Sjö, ok, En veitu, hver á að vera hér? Ussaðis. Hver vann hérna á hann? Ef Völsungur skorar þá ger ég hér, en þú setur að gestalið hérna upp á Hreflu, ekki? Hver vann hérna á hann? Þá getur Lilja að koma. Hver vann hérna á hann? Hvernig ítum maður á stökk á Með maður ekki tímanum? Já, tímanum hérna. Já, sittum tímanum á stað. Já. Snertu mig? Akkur því svona Völsungur heimaleg. Og svo kemur hérna. Sittir ekki jafntefli á Fúlham? Sittir ekki jafntefli á Fúlham? Nei. Jú. Fúlham er að vinna 2-1. Jú, ég var að sjá hvað ég. Segðu mér. Gústi. Lóttu balli! Stippi, þetta er örugglega hinn undanúrslitaleikur. Þeir sem að vinna hérna eru að spila móti okkur. Góðan daginn. Ef að við vinnum að eftir, þá erum við að spila móti sigurliðinu. Og ef að við töpum að eftir, þá erum við að spila tafliðinu. Hei, það heyrist í þér. Nei, ekki ræða. Hola. Ætti að tjekka þess hvort það heyrist í þér. Já, endilega. Tjekka þið. Ég er á bæinn. Ég er Sveinur sem fann það. Ég tók í vegna síðan.
Þetta vill ekki fara lengur niður. Ok, ég Það er allt leikar. Já, þú getur hústar. Þegar þú þrjóttir með hústar. Síðan fætir þú Hey, hvað er ára? Þetta tók 2. Já, ég veit það ekki. Ég skal vera hérna. Já, ég var beðist í sko. Ég held að leikum bara að byrja. Hérna, hústu þessu mjög tjók og hvernig leikum? Nei, ég var ekki með síma. Hvað er þetta? Hvað sé þetta boltana miðuna? Og eru þið að horfa? Nei, ég ætla að tjekka hvort það heyrist í okkur. Já, hefur þetta verið í okkur? Já. Í 2022 eða? Vonandi. Hvað meinar live hérna sko? Battu þig að rugglaður, spurður þig hvort það sé 2002? Það heyrist í okkur. Ég var lýsa leik. Já, Gústi, við vorum að lýsa leiknum. Góðan daginn, kæru gestir. Hérna erum við með Völsung á móti Þórsurum. Þetta er æsi spennandi leikur alveg örugglega. Þetta er held ég Völsungur 1, Þórungur 2, ef ég veit rétt. Og Völsungur byrjar með bolta. Setja boltan á mig. Hérna, Gústi, við erum að setja. Þetta er kvenna meistaraflokkur sko. Það er ekki leikskýrsla. Æ, Jú, gott. er hún að fara að vera á myndavélina? Það er eitthvað að svona með. Jú. Þú ert að horfa okkur, akkur ekki? Hafið þið að byrja? Já, hús. Hey, Gústi verður, nei ekki Gústi, Aron verður tilbúin að setja af stað. Já, kúpið. Svo þetta er perfect timing. Það er perfect timing. Nei? Þetta er svo perfect timing. Er þetta ekki Völsungur lítið meðverðsblóð? Jú. Sjá. Ég vil nú ekki fara niður. Við erum lengi á þeirra að koma. Ég er svo ógættu hvað er lengi þar. Ég vil ekki fara. Já, flottu Stibbi! Kunnið þið á tölvuna? Nei. Þessi stendur maður hérna bara. Það stendur hérna heimurinn skorar er Völsungur, gestalið skorar er Þór og síðan stöðu í tíma hérna og breytjum lið hérna og eitthvað. Það er ekki flókið. Svo greitt að, þú veist, ef að...
Við sáum andra! Þetta var gæja. Þessi var í. Þessi með brekku.
Arnór! Hvað er ég að gera bara núna? Já. Gerum við eitthvað svona? Gerum við þetta ekki svona? Það er bara tóra tíma. Hvaða lið er þetta? Er þetta ekki Káa og ha? Þetta er bara heim. Þetta er líka Þóra. Nei, þetta er ekki Hauka, þetta er ekki þetta. Þetta er ná Blönduósi eða eitthvað. Tinna, fara að spila þig. Nei, spila Reyftu! Fljót! Spila mig! Hvernig varst þú á kamerunni? Nei, já, en við kannum ekki. Stoppa hana, núna tíma. Já, ég hef ekki. Nei, það er ekki tíma. Reyndu alltaf dómarinn sé að koma. Ha? Er það? Það er Haukur held ég. Já. Ég skal líka. Þú eru að gera. Og ég er búinn að... Ok, græði þetta líka. Hérna þá er að byrja nýjan leik, það er allt 0. Heimalið, gerum við bara lengstanafnið. Nei, það er kemst ekki eins og gerum við bara THK1, það er bara þannig. Nei, þetta er Tindastóll Hvöt Kormákur. K2. Ok, en kunnið þið samt? Já. Hérna og svo mörkin eru hér. Já. Alright, þá ætlum ég að hoppa niður og þið startið það þegar ég... Nei, Tinna, þú ert að þessu. Lilja, kanntu á þetta? Nei, þetta. Kanntu á þetta.
gerum að káfa minn. Hann spyrir. Nei, ég þarf ekki fyrir það. En ég bara að fara að vinna. Já.
stóru bíó. Býttu, þú veist, það eru þarna, bíðum aðeins. Já, þetta er Þórsvöll. Já, þú veist, það kemur ekki þú. Það kemur ekki Þórsmestur. Ég trúi það. Það kemur ekki Þórsmestur. Þetta er í bygginni, sko, þetta er bara breytast í bygginni.
Heilsu? Yfirlöndi? Hvað er þetta?